English language is a journey, not a grammar headache. Hi everyone, how's it going? I hope you're doing great. Welcome back to my YouTube channel, English with Erandi. I'm Erandi. Today also I'm going to share with you a very beautiful lesson. The lesson is, You Look Familiar. Before starting your learning, don't forget to subscribe to my channel. Likewise, make sure to hit the bell icon. ඔයාව හුරු පුරුදුයි කියලා කියන්න ලස්සනට අපි ඉංග්‍රීසි වලින් කියන්නේ කොහොමද කියලා අද අපි ඉගෙන ගමු. I have so many phrases to share with you. First one is, you look familiar. මට ඔයාව හුරු පුරුදුයි. Second one is, you look like someone I know. Third one is, seen you somewhere before. Next one, we met before. Next one, you seem familiar. I know you from somewhere. Last one, actually, I feel like I know. එතනදී ඔයාලා තව දෙයක් තියෙනවා කියන්න මට. I have something to share with you. ඔයා මේ කියන phrases ඔයාගේ ඉන්ටොනේෂන් එකෙන් මේක ප්‍රශ්නයක් ආකාරයට අහන්නත් පුළුවන්. Otherwise එහෙම නැත්නම් ඔයාට සාමාන්‍යයෙන් එයාට idea එකක් දෙන විදිහට මේ the phrases you can share with the other person. Actually, I will give you a nice idiom. මං අවසානයේටම තියාගත්තා ඔයාට ලස්සන ඉඩියම් එකක් කියලා දෙන්න. You look familiar කියන එකට ලස්සනට ඉඩියම් එකකින් like a native speaker. Native speakers ලා use කරන විදිහට අපි කොහොමද මේක ඉඩියම් එකකින් කියන්නේ? Okay, let's see. You ring a bell. Nice idiom is you ring a bell. Next one, face ring a bell. Your face ring a bell. Very nice idioms you have to use. අද අපි ලස්සන phrases ටිකක් ඉගෙන ගත්තා. We learn some phrases. අපි කොහොමද හුරු පුරුදුයි කියලා කියන්නේ. අපි idiom එකකුත් ලස්සන ඉගෙන ගත්තා. ඉතින් ඔයාට පුළුවන් මේ දේවල් යූස් කරන්න in your spoken time. අවසානයේදී ඔයාට තවත් වගේ lessons ඉගෙන ගන්න අවශ්‍යයි කියලා හිතනවා නම් දිගටම අපිත් එක්ක රැඳිලා ඉන්න. channel එක subscribe කරලා bell icon එකත් click කරලාම එකක් දාන්න. ඔයා කැමති idiom එක සහ ඔයා කැමති phrase එක ඔයාගේ choice එක මට කමෙන්ට් එකක් දාන්න සහ ඔයාට අවශ්‍ය කරන lessons තියෙනවා නම් you can share with me. ඔයාට පුළුවන් කමෙන්ට් එකක් දාලා මට ෂෙයා කරන්න. Thank you so much for spending with me. Likewise, practice well, learn this.